Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cä yɛ ner gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. A liak te Kuoth in ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Dee kɔn Kuoth la te luaac kɛ yuɔp in yuɔp ɛ kɔn kɛnɛ bo̱o̱th in bo̱o̱th ɛ kɔn rɛy ni̱n tëëkɛ da̱a̱n diaal. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Canɛ ben kä ŋi̱i̱cä rɛwdɛ kä bok Jacua. Canɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa liŋ ni kɛ cäŋ nhiam. Canɛ ta̱a̱ yɛ ci Jacua cɛ la̱t ka̱n kɛ jɛ. Ci kɔn liŋ ni ɣöö ɛŋu ci Kuoth ɛ la̱r ɛmɔ. Kuoth cɛ Jacua jiök i̱ ji̱n cu dual. Bumni. Thilɛ ram mi bi ji̱ gɛw. La ɣöö rɛy jal Jacua kɛɛliw. Ci Kuoth te nhiam rɛy jälikɛ diaal. Kuoth jiök i̱ cu dual la bumni ji̱n. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi bi gɛw. Ɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. A thuɔ̱k cɛ jɔɔc ni ɣöö Jacua rɛy jalɛ kɛɛliw. Mɛni cop rɛy wec ti Kuoth thiee kɛɛl kɛ jɛ. Kuoth ta̱a̱dɛ kɛɛl kɛ kɔn cɛ rɔ a gɛɛrɛ. Kuoth nhökdɛ kɛ kɔn cɛ rɔ a wanyɛ. A cäŋ ti kɔn rɛy riŋni la Kuoth a ŋot tëë kɛɛl kɛ kɔn. Nɔmɔ a la ŋa̱than mi ci riɛk kɔn jek. Kɔn la ya ŋäc ni ɣöö ti Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Kɔn la ya ŋɛɛth Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Ce̱tkɛ mëë jɛ te kɛɛl kɛ Jacua rɛy jalɛ. Ɛn walɛ kä cäŋ ɛmɛ, kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn, jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ. Banɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa banɛ jɛ liŋ. Banɛ ruac kä ɣöö käm luth mi pay tuɔɔk. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ diany täämɛ kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Cakɔ ben nhiamdu gua̱n cäŋ ŋuani diaal. Kɛ ɣöö bakɔ ji̱ ben liak kɛ bakɔ ji̱ ben pua̱ny. Tëë kɛɛl kɔ gua̱a̱r kä bakɔ te kɛɛl kɛ ji̱. Puɔth kɔ rɛy lätni kɔ diaal. Kä mi nɛ yiëëdu gua̱a̱r kɔ bɛ bo̱th. Kɛ la riɛɛniku amäni cuɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Ya ŋi̱i̱c ɛn banɛ liŋ walɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ pɛrɛ. Kɛ ŋi̱i̱c ɛ canɛ liŋ ni kä cäŋ nhiam. Ce̱tkɛ mɛ cä la̱r kɔn banɛ ruac kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ko ti kɔn kä lɛthɛn rɛwdɛ. Ɛŋu cɛ la̱r kɔn? Banɛ mi mör tɛkdan banɛ jɛ jäk kä Jacua cio̱k 2, bäth 12 wänä kä 21. Ɛ jɛn inɛ, ɛ jɛn täämɛ kua rɔ yac kɛ ciötdɛ nhiamdä ɛn ɣöö bia la̱t kä gɔɔy ce̱tkɛ min cä la̱t ɛ gɔaa kä yɛ. Kä bia wä moc kɛ nyuuth mi thuɔ̱k. Ɛn ɣöö ɛ puc bia la̱t ɛ gɔaa kɛ thok duëël gua̱a̱r kä bia kɔ̱kiɛn li̱th kɔn ciɛ ma̱a̱ri kɛ nyinkiɛn diaal. Kä cukɛ jɛ luɔc i̱ ɛ puc tëkda ɛ jɛn tëkdun. Kɔn bakɔ yɛ dhil lät kä gɔɔy. Mi cia cap lɔaacda ɛmɛ, mi cia cap lɔaacda ɛmɛ bi jak kä räth raar. Bakɔ yɛ dhil cieŋ ni ŋäc, ni ŋäcä cäŋ in bi Kuothda kɔ ka̱m mun rööl ɛmɛ. Kɛn ɛ Rɛap duëlɛ ca ta̱a̱ puɔ̱ny pa̱a̱ny wec. Kä cuɛ cap ku cap ɛn ɣöö bɛ nɛy ɛ tɔ̱ luaac piny kɛ dep kɛ kɛ wär nyin mi te kui̱c in wä raar. Kä cuɛ kɛ ku jiök i̱, Yɛn bia wä kä bia rɔ bar ni rɛy pɛmni, kɛ ɣöö /cia bi lɛ wä röm dup kɛ göörkun, kä bia rɔ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ in thɔŋni kɛ ni̱n diɔ̱k. Amäni mi ci göörkun luny jɔk, derɛ cua ja̱l kɛ ja̱lun. Kä cu wutni ɛ tɔ̱ ɛ jiök i̱, Kɔn bakɔ mat ruacdan ɛmɛ, cakɔ yac ni rɔ̱ nhiamdu mi kɛp, duundɛ ɣöö bakɔ te raar thi̱n mi /ci nɛmɛ bi la̱t. Nɛnɛ, ɛn cäŋ in bakɔ ro̱l ɛmɛ käp, bakɔ ro̱l ɛmɛ ka̱p mut, ji̱n bi dep ɛ do̱l ɛmɛ ruɔk wër nyinä a ci kɔ luay piny kɛ jɛ mɛ. Kä bi ji̱ thok duëël guur diaal ruɔl dhɔru. Cakɔ bi tekɛ thiec kɛ lia̱a̱ raam in bi kac raar dhɔru, kä bi wä ja̱l wi̱i̱ dumni. Bi thöŋ raamɔ a duŋ wecdɛ kärɔa. Kä nɛnɛ, mi wä raan guëër kä nɛy diaal tin ciëŋdu, bi thöŋ raamɔ a duŋ wecda. Kä mi wëë ca̱p ruacda ɛmɛ jak kä pɛl raar, bakɔ te raar rɛy matdä ruacdan in cakɔ yac ni rɔ nhiamdu. Kä cu Rɛap kɛ luɔc i̱, Ɛ jɛn inɔ, a jɛ kua̱r jɛn. Jɛn cuɛ kɛ cu luay piny, kä cukɛ cu jiɛɛn. Kä min cikɛ ruk kuri̱t cu Rɛap dep in do̱l cu ruɔk puɔ̱ny wër nyin. Amen. Ruac ɛmɛ ɛ mat ruac. Kä nɛy tëë ci ben ala liɛɛm tëë ca jak. Nɛy da̱ŋ rɛw tëë ca jak kɛ ɣöö bikɛ wec, bi kɛnɛ wä guic. Bikɛ ta̱a̱dɛ wä guic. Kɛ ɣöö bikɛ ta̱a̱ kiɛ mëë ci kɛnɛ wä jek bi kɛnɛ kulɛ wä luɔc jɔk. Cakɛ jak kɛ ɣöö bi kɛn wec ben guic. Ɣöö cuɔpdiɛn rɛy wec. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cakɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cakɛ ŋa̱c, cikɛ rɔ cu kɔal dhɔr ciek. Ɛn kulɛ te ruac ɛmɛ walɛ. Jɛn Rɛap, ram kɛl kä kɛn ji̱ Jɛriko. Ram kɛl mi te raar rɛy ŋɔaani diaal tin lɛ ro̱o̱diɛn rɛy wec. Kɛ ɣöö jɛn ram mi ci rɔɔdɛ luɔt kɛ ɣöö dee te rɛy nath. Mi ca lo̱k gɔy diaal, puth diaal tin jekɛ rɛy wec. Ram mi ci te thi̱n kɛ ɣöö ca ga̱k raar kä ŋɔaani diaal ɛ tɔ̱. Cɛ duëlɛ cɛ cu la̱th ni puɔ̱ny kal mi nanɛ kɛ nɛy diaal ni kɔ̱kiɛn. Cu gaat Ithɛrɛl tëë ca ja̱k cukɛ cu wä rɛydɛ. Cɛ kɛ cu kɛp. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci na ben. Ca thok cu thöp kɛ ɣöö ca la̱r kuäär. Ca na cu ja̱k kä ɣöö wa nɛy tɔ̱ wa go̱r. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ wä dhɔr rɛɛp. Duundɛ ɣöö ci Rɛap cɛ wä lat ni ɣöö cikɛ dhil ben ɛ pi̱c kä na. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn cikɛ ben kɛ jɛ, ɛn cikɛ loc raar kɛ jɛ cänɛ ŋäc gua̱a̱th ɛn cikɛ cuɔth ɔ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn te rɛydɛ kɛ nhök, te rɛydɛ kɛ tëk, te rɛydɛ kɛ ŋa̱th. Cɛ ca̱p cu ca̱p kɛ ɣöö bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kɛ kɛn. Cɛ kɛ cu wä tɔ̱w ni wi̱i̱ duëël, cɛ kɛ cu wä kuɔ̱m piny kɛ tɔ̱w. Beni mi ci nɛy diaal i̱ go̱o̱r kɛ ka̱n kɛ ben jek. Ci na jiɛɛn kɛ ɣöö cakɛ cop lɛɛr. Na wä ja̱ rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɛ wä cop. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci na jiɛɛn. Cɛ ma ruac cu lat kɛ ga̱a̱di. Ti kä cu jiök ni ɣöö yɛn kua rɔ yac kɛ ciöt Kuɔthdun. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ kɛn nɛy ti ci ben ti kɛ gaat Ithɛrɛl. Kä kɛn rɛy ja̱liɛn ni jiɛn kɛ kä Ijip. Cɛ ŋa̱c ni ɣöö ram mëë bo̱o̱thkɛ ɛ Kuoth. Cɛ cu lar ni ɣöö nɛy diaal ɛ ti ti kɛ dual kɛ yɛ. Kɛ ta̱a̱ yɛ cia wi̱i̱dä kɛ jɛ kɛ jal ɛ jɛɛl Kuoth yɛ kɛ jɛ. Mɛni ɣän bä ta̱a̱ kɛ ŋäc kä ɣöö bia wec ɛmɛ bia dhil däk bi Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Duundɛ ɣöö canɛ ma ruac canɛ jɛ la̱t. Ɛn ɣöö gɔɔyɛ cä lät kä yɛmɛ. Gɔaa ɣöö dee yɛn nyuɔ̱thä bä ɣöö cä yɛ lät kä mi gɔaa. Dee yɛn lät kä mi gɔaa ce̱tkɛ mɛ cä yɛ lät kä mi gɔaa kä jɛ mɔ. Kɛn cɛ bia ɛn kärɔa bä. Ɛmɛni thok duëël gua̱a̱r kɛɛliw kɛn ci ji̱ dhuaara diaal. Bia kä kɛn. Kɛ mɔ yɛn wä luny jɔk cäŋ a dɔ̱ŋ bia wec ɛmɛ bia wä däk. Ɣöö bia nɛy kɛn cia nɛy bi näk ci nɛy bi te rɛy liɛth. Ɛn bia näk na. Nɔmɔ cɛ pɛn lɔcdɛ kɛ ŋa̱th. Ci kɔn a ŋa̱c i̱ jɛn ɛ ram mi ca lo̱k. Mi te ni dhɔra kärɔadɛ. Mi nyin gɔy wec diaal tin la̱tkɛ kɛn tin jiäkɛ rɛy wec. Ci ram mi matkɛ rɛy ŋɔaani diaal tin jiäkɛ tin gɔw tin jiäkɛ rɛy wec. Rɔ canɛ jɛ ben jäk tämɛ. Ɛn ɣöö kɛ kui̱ ŋäthkädɛ. Cɛ puth. Tëë ca ka̱m gaat Ithɛrɛl ɛ Kuoth. Ci raap ca ram kɛl mi ci puɔ̱th ben jek. Kɛ gɔɔyɛ cɛ la̱t kɛ nhökɛ cɛ nyuɔ̱th. Ci rɛɛp cɛ kɔc lɔaac ben jek kä Kuoth. Nɔmɔ jɛn i̱ ci ruac ɛmɔ cu tuɔɔk kä nɛy tëë ci wec kɛnɛ ben li̱em. Kä ka̱n ëë ca kɛn kɛ rɛɛp. Kɛn ma ruac cu la̱t. Kɛ mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci na i̱ tëë go̱o̱rkɛ cikɛ jiɛɛn. Ci kɛ yo̱o̱ luaac piny kɛ wär nyin. Ca cu jiök ni ɣöö mi wä nɛy wä luny jɔk cäŋ a dɔ̱ŋ. Ɛn dee bɛ mɛ luaac nɛy piny jɛ dee bɛ do̱l ɛmɛ. Bi ruɔk kä wär nyin. Kɛ ɣöö rut mi ci nɛy ben nɛy cu ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn dhɔru. Duundɛ ɣöö ram mi wä ka̱a̱c raar rɛy dhuaaru. Ci nɛy wä jek gekä. Mi wëë lia̱a̱ wä jek. Ci lamdɛ cɛ bä te wi̱i̱da. Ɛn ɛmɔ cua ya̱c mi ci kɛn cu mat. Kɛnɛ nɛy diaal ëë ci ben. Duundɛ ɣöö mi wä raan mi wä jiɛɛn kä nɛy kɛ ɣöö bɛ yɛ ben näk. Bi lam bɛ te wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn ma ruac i̱ ci kɛn cu lat. Kɛ ɣöö raap ŋäcɛ jɛ ɛn wec ɛmɛ bi Kuoth ɛ dhil ka̱m kɛ ɛn gaat Ithɛrɛl. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi kɛn wec ɛmɛ bi kɛn ɛ dhil da̱k. Nɛmɛ nyuuthɛ ni ɣöö nhök ɛ mi di̱i̱t. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nhök Kuɔth kɛ kɔn ɛ mi ci kɔn dee luäŋ kɛ lat. Ci kɔn pekdɛ dee luäŋ. Ɛ jɛn nhök i̱ ci rɛɛp i̱ wä nyuɔ̱th i̱ diaal ëë ci wä. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kua̱c luaac Kuɔth ɛ mi gɛy naath. Nhök ɛmɔ cɛ wä jɔɔc kä Raab kɛ ɣöö cɛ gaat I-thɛ-rɛl cɛ kɛ wä kɛn. Ruac ɛmɛ pɛrɛ kɛ ruac ca lat kä Nyɔk Lɛn cio̱kä 7, bɛth 12. Ɛŋu ca lat thi̱n ɔ? Ɛ jɛn ɛnɛ kɛ ɣöö ci ŋuɔ̱t ɛ ti liŋ kä cia kɛ la̱t bi Kuoth Nhial Kuothdun yɛ tit tiɛɛt gukdɛ kɛnɛ nhökdɛ min thil pek mi cɛ guɔ̱k gua̱nikun ɛ ba tit. Nɛmɛ nyothɛ ni luth Kuɔth. Ɛn ɣöö mi luth kɔn Kuoth banɛ ŋuɔ̱t kɛ banɛ kɛ dhil luɔ̱p. Mi luth kɔn Kuoth banɛ ŋuɔ̱t kɛ banɛ kɛ dhil luɔ̱p. Cɛ ruac i̱ lät Kuoth ɛ gaat I-thɛ-rɛl. Ɣöö mi tiit mi luth yɛn lueekä kiɛ ŋuɔ̱tkä. Bi nhök ti mi thil pek ba ka̱m cɛ ce̱tkɛ mëë cɛ la̱t kɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn luth ëë ci Rɛɛp ɛ nyuɔ̱th. Kä jɛn ma ruac ëë cɛ la̱t ëë cɛ tit. Mɛn cäŋ ëë jɔak ëë ba wec ben däk kä jɛ. Cɛ bi̱i̱ ëë ca tiɛtɛ la ŋuɔ̱t kä ɣöö bi la lät. Cɛ tit cɛ bi̱i̱ mɔ cuɛ cu lath kä wär nyin. Nɔmɔ ɛ jɛn luthä nɔmɔ. Kä ta̱a̱ yee ci Rɛɛp ɛ nyuɔth. Ɛ jɛn ta̱a̱ yee ci Rɛɛp cɛ nhök kiɛ luth cɛ cu nyuɔth ni diaal i̱ kɔn tëë ci wä lem. Ɛn ruac Rɛɛp ɛmɛ kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw tëë ci wä, tëë ci liɛm, tëë ci wä rɛy wec, tëë ci wec wä liɛm. Pɛrɛ bä kɛ ruac in ca lat kä Ɣöth Gaan I-thɛ-rɛl cio̱kä 12, bäth 13. Ɣöth cio̱kä 12 bäth 13. Ɛ jɛn ɛnɛ. Bi riɛm ɛ nyuuth kä yɛ duëlikun tɔ ciɛŋä tɔ. Mi wiaa riɛm wä nɛn bä yɛ bäl kä bia cu kɛn riɛk kä lieth kɛ cäŋ in wa ji̱ I-jëp näk. Bäth 12, Ɣöth cio̱kä 12, Ɣöth cio̱kä 12, bäth 22 kɛnɛ 23. Kanɛ yiec cuɔthɛ jɛ riɛm in ca gam thaak. Yiɛnyɛ wi̱c thiäk kɛnɛ wäni thiäk da̱ŋ rɛw kɛ jɛ. Ka thil ram mi kɛn raar thok duëël kɛ yɛ, amäni run kɛ run waŋ. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial ben bɛ ji̱ I-jëp bɛ näk. Kä mi wee riɛm wa nɛn wi̱i̱ thiäk nhial kɛnɛ wäth thiäk da̱ŋ rɛw, jɛn bɛ thi̱i̱k ɛmɔ bäl, kä ca näk bi nhök ben rɛy duëlikun kɛ ɣöö bä yɛ ben näk. Amin. Nɛmɛ ruac i̱ cäŋ bäl kä mëë jiɛn gaat I-thɛ-rɛl. Jiɛndiɛn ɛ jɔak kä I-jëp. Kuoth cɛ gaat I-thɛ-rɛl cɛ kɛ jiök kɛn ɣöö bi riɛk ben mi bi kɛ I-jëp diaal bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö bia kɛn thi̱n ɛ riɛk ɛmɔ rɛy duëlikun diaal kiɛ rɛy dho̱rikun diaal. Wi̱c thiäŋni kiɛ thiäŋnikun diaal. bia kä dhi̱i̱t rɔɔth kɛ riɛm. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn la nyuuthɔ bi bä ŋa̱c yɛ. Kɛ mi wä riɛk mɔ ben bɛ yɛ cua bɛɛlɛ kɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mɛni mi ci gaat ruël ɛ la̱t ɛnɔ. Kɛ cäŋ ëë bikɛ riɛk ci riɛk kɛ cu gɔ̱l. Kɛnɛ kɛ näk cɛ wä näŋ gaa cɛ wä näŋ ji̱ Ijip. Jɛn ma ruac ëë ci tuɔɔk bä ëë canɛ wä nɛn kɛrɛw kɛnɛ nɛy diaal ëë kɔn dee ci wä liɛm. Ɛn ɣöö ji̱n bi bi̱i̱ mi do̱l bi yan kä wär nyindu. Mi cakɛ cu ben ni ruun bakɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ canɛ lat. Bakɛ dhɔru bakɛ jɛ cu bɛl kɛnɛ nɛy diaal in te rɛy dhuaaru. Kɛ ɣöö bia cu kään rɛy lieth ɛn ba näk ji̱ Jɛriko. Nɔmɔ jɛn i̱ kään kɛ rɛp. Mi ca wec ben däk cu Raap kɛnɛ ji̱ kɛnɛ ciëmani cikɛ cu kään kɛ ma ruac i̱ ci kɛnɛ lat kɛnɛ i̱ ci wä liɛm rɛy wec. Ɛ cin ca kulɛ pa̱a̱r ɔ kɛ jiɛn gaat Ithɛrɛl i̱ jiɛn kɛ kɛ Ijip kɛ cäŋ i̱ jɔak kɛ cäŋ bɛ̈ɛlɛ i̱ bikɛ riɛk i̱ näk kɛ Ijip diaal. Ɛn riɛm mi ca la̱th thuk duëlikiɛn ɛ ji̱n i̱ kään kɛ. Nɔmɔ ɛ mi nyuuth ni ɣöö kɔn ban dhil tekɛ luth. Kɔn dhil tekɛ luth kɛ Kuoth. Nɔmɔ jɛn bi kula nyuuth ɔ kä kɔn. Bi kɔn Kuoth mi kɔn ɛ luɔth. Bi kɔn cu nyuɔth nyuuth rɛy läni kɔn ɛn ɣöö ŋäth kɔn Kuoth. Banɛ cu jɔɔc bä rɛy läni kɔn ɛn ɣöö ŋäth kɔn Kuoth. Kɛ luthdan kɛ jɛ. Ɛ riɛm mi ca la̱t thuk duëli i̱ kɛn gaat Ijip, i̱ kɛn gaat Ithɛrɛl ni kä Ijip. Luɔtdɛ ni Yecu ɣöö ram ɛ kɛn a ɛn kɛn kɔn kä kɛn gaat Ithɛrɛl kɛ jɛn cäŋ i̱dan kɛ cäŋ liɛth i̱dan kä Ijip. Ɛ jɛn Kuäär Yecu. Ɛ jɛn ram mi kɛn kɛ, ɛ jɛn ram mi la riɛm i̱ gaŋ kɛ rɛy rikä. Amäni kɔn bä banɛ dhil kɛn kɛ ŋa̱th, kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu. Banɛ dhil kɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ la nyuuth ni mi kɛn gaat Ithɛrɛl kä Ijip. Riɛm jɛn i̱ la nyuuth kä gaat Ithɛrɛl ni kä Ijip. Kä jɛn i̱ kɛn kɛ riɛm mi ci kɛn la̱th wi̱i̱ thiäk kiɛ wi̱i̱ kiɛ nhiam duëlikiɛn. Köönɔ bi kɔn dhil ŋa̱c ɣöö Kuoth ci gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ kɛn kä Ijip rɛy rikä. Mäni kɔn bä Kuoth bi kɔn kɛn rɛy rikä. Ɛ ruac ɛmɛ jɛn kualɛ pa̱a̱r kɛ jɛ mɔ. Kɛ ruac i̱ ruac kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tëë ci wec ci kɛn ɛ wä li̱em. Tëë ruac kɛ Raap. Ɛ Raap ɛ ram kɛl mi te kä Jɛriko ŋuɔm. Cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ wä kɛn kɛ riɛk kɛ dee kɛ jek. Cikɛ mëë ci gaat Ithɛrɛl cikɛ kɛn kɛ riɛk kɛ näk Ijip. Cɛ kɛ wä kɛn Raap kɛ lia̱a̱ yɛ dee gaat Ithɛrɛl ri jek. Mäni jɛn kɛ ma ruac cua cu kɛn kɛ lia̱a̱ yɛ jak i̱ dak kɛ Jɛriko kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ŋäthkädɛ. Mäni kɔn bä banɛ dhil kɛn kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ŋua̱a̱ri kɛ min jɔak kɛ ŋa̱thdan kɛ Kuäär Yecu. Wä Yecu ben köpɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi däk. Banɛ kɛn kɛ kui̱ ŋäthkädan. Ɛn ɛ liak tɛ Kuoth ɛn ci kɔn bo̱th rɛy lɛn kɔn diaal. Ɛn bi Kuoth bɛ te kɛɛl ɛ kɔn palnɛ. Lɔcdä tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci ŋi̱i̱c kɛ rietku. Bo̱th kɔ kä lɛykɔ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.